Salut tout le monde, aujourd'hui je vais vous montrer dans ma deuxième nouvelle vidéo comment faire ce bruit. Aux vidéos Avatar, regarde quand il marche. Premièrement, il faut aller sur CapCut et regarder la suite. En gros, il faut que vous preniez des souliers ou des bottes et vous faisiez le bruit. Le plus mieux que c'est si que vous prenez des souliers, ça va faire plus mieux parce que vous pouvez faire le bruit et tout. Les bottes, ça fait encore plus fort. Alors je vous conseille de prendre les souliers. Même si que j'ai pris les bottes, je vais essayer avec les souliers. Je vous ai montré le résultat des bottes. C'est parti pour que je vous montre le résultat des souliers. J'ai trop hâte pour le résultat des souliers en fait. J'aime un peu plus le résultat de souliers, je sais pas pourquoi, mais ça tourne très bien. Mais on dirait les souliers, c'est comme le bruit des bottes, parce que c'est encore un peu fort, mais sinon oui. J'espère que vous avez aimé cette vidéo. N'hésitez pas à liker cette vidéo et vous abonner à ma chaîne YouTube et partager. Et bye bye tout le monde.